mele gbogblombe afi na temo alo dokio la ejebe na ho lolo kenye MAWU kenye YESU na ba no agbezame voleken atemo awe ho lolo siawo ne menye o YESU gbonami bena yenye mola NYATEΦE la kwa agbela de moke YESU nye de enye ya ejebe edola nya moma eye agbe be NYATEФE sike YESU nye de edola nye ha NYATEFE nye YESU wa yenye lolo ke cho lomia megbeto eyo va gbro NYATEFE nami NYATEFE kenye YESU mo kenye YESU wa moma kenye lolo la yeji oto choba lomi agbe ye kenye YESU wa kenye agbe ke o mo pona o plen ku amerika mo pa agbe pen kupo ga kemi le agbe le MAWU fe lolo si kenye agbe le miametai eyata novinye enyala gbogbo mele lo HAWO vi abe alesi ne lo adokuiwo ene. Praise the Lord. Aime ton prochain comme toi-même. Alléluia. Love your neighbor as yourself. Amen. Enyala le gbogbo lo lo HAWO vi eye me gbogbo le kalatema lo HAWO vi do nenye be lolo kenye MAWU me le wo ntomo egbela amegede bona be me lo ameya me lo novinya me lo ameya me lo ento de enye lolo kenye MAWU fe lolo MAWU fe lolo la afi na tema po MAWU fe lolo la agbo me la enu de kai le be na wo eye gobe na tro le wo jime na naba wonto dokio fe amenyenye kenenye la ne bule me o kenkem alepe na Kristo alo MAWU kenye lolo la ne ba ko tefele wo amenyenye kokwa me yo na be jime toto eye gbogbo me fe gbogbo gaji sikeye MAWU nya le gbogbo nami le Yohanes fe agbaliame. Hallelujah. Mele kuku demna no vinyo be eyidedu bena ne nye Kristo tola edola nya menye be nye ha me gbula MAWU nya ye ha me nyal ke me fia no amo alo me nyal ke me gbula na mo ko wo ti am do bibibibe a nye mala menye nyama ye le tefo vo na nye bana lolo kenye MAWU la ekpo no fele MAWU nenye be lolo kenye MAWU po no fele MAWU la ke enye Kristo to ela be MAWU ya yenye lolo wa lolo ma kenye gbogbo mo fe ŋuse fe nu nana ne twa fere MAWU le NYATEФE me la meka amesike amenye edola LUƔ ela be lolo ma ye MAWU cho lomi eye togobe alegbegbe MAWU lo hehe katame eye cho ye ntofe tenuvi kenye lolo la. Hallelujah. Choba naremiata bena miaho eloloma kenye yefe tenuvi ala lepe lolo dosi wawola ne huesela atro o agbe de lolo fe agbenu ke me china o me kuna o elabe makpo ekplonku me brebe ne me lu fomla ala segbenye ya fo makpo nu fu awo ma fo muselo nono mama me MAWU di be miano gbogbo mo to a afi ntila cover mi
eye nenye be gbɔgbɔ kenye agbe kenye mawu akele miame kenye lɔlɔa ne mele me o aleke dzebo anɔmɔ ɖo la ala wɔ gotanu eye ala lɔ ame le nu ɖe ta eye malo ato nyateƒe na hawovi hã o elabe nyateƒea la lɔlɔ ma ke me wòle kenye mawua eye atem fia emonye nɔvio elabe emɔ ke la lɔlɔ ma kenye mawu ma ye me ke wòle atem na be nɔvio la kpɔ agbe elabe na agbe hã la ele lɔlɔ kenye mawu me eya ta nɔvi nyi lɔlɔ tɔwo lɔ hawovi ne mawu ƒe lɔlɔ le mo nyateƒe ye osu asio la atɔtsɔe ne hawovi hã vɔ ne mele asio ma atɔtsɔe ne hawovi o ke hawovi alo amegbetɔ anɔ ŋuti o ko ɖe evi ɖe kpɔkpɔ ɖe ta eye ne be vi ɖe megaba li o la woma be lɔlɔ abu hã o ke ekadodo nye meganana yi o eye nye xexea me ƒe lɔlɔ kpayɔ siwo ame geɖewo yɔna be lɔlɔ nɔvi nye lɔlɔtɔwo megayɔ be lɔlɔtɔwo ɖo elabena melɔ mi ŋutɔ elabe lɔlɔ kenye Kristo kenye Yesu kenye Mawu la ele menye ye mele tsɔtsɔ na miawo hã gbe sia gbe ya eye nyateƒe ko ye me ye nyateƒea le ye mato na mi ta gale mo ne to nyateƒe na me ɖo la eve na wo ko to na si woawɔ ketɔ awɔ trɔ dzimedzro nɔvi nye megawɔ ame si ke le agbedina o le gbogbo be na dzesi nyateƒea eye ole lɔlɔ kenye ma ƒe lɔlɔ la me hele nyanya gblɔ la mega tsitre ɖe ŋu elabena tsitre ŋu la tsitre ɖe Mawu ŋu Mawu nye lɔlɔ ta lɔlɔ ye kenye Mawu la nɔmɔ afi na tɔ lɔ hawovi e na tɔ tsɔe ne hawovi alléluia alléluia eye bibla yi dzi le ta me gblɔ be Yesu do ŋuti gblɔ be leke o Yesu do ŋu ne bena se sia nye esi gblɔ be Israel se nɔvi nye se aƒetɔ mia Mawu la aƒetɔ ɖeka hɔn ko ye wònye medeve o alléluia medeve o eya ta edze bena na lɔe kple wo dzibliwo Mawu di be ɖe wo dzia katã le nye etɔ gblɔ be lɔe kple wo dzibliwo. Le Seigneur notre Dieu est l'unique Seigneur et tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta pensée et de toute ta force. Alléluia. Ne Mawu elolo kenye Mawua ne ehwe ne lemola nyabe lolo de kakweli lolo me devo de kakenye Mawu loloa ye nye lɔlɔ va fama eya ta wo be na lɔe kple wo dzi blibo kple wo luʋɔ blibo kple wo susu blibo kple wo ŋusẽ katã ke le mo la lɔlɔ ma la nanɔ te ɖe esiwo katã dzi le mo ye nye lɔlɔ ye nye ese gbãtɔ nuɖu anyigbatɔ ke la de nye kplo dzi anye kristotɔ le nyateƒe me eye bibla gblɔ be evelia yi nye be na lɔ hawovi abe o ŋutɔ ene eye wo be Esiawo la woawoe nye egãtɔ tsɔ ku lolowo ɖe sia ɖe na te wɔ esia tɔ ko la nye kplo ƒe kristotɔ nyenye la ade blibo eya ta ye aƒetɔ gblɔ be eya ta lɔ aƒetɔ wo Mawu la kple wo dzi blibo wo luʋɔ blibo kple wo tamesusu blibo gba kple wo ŋusẽ katã ye nye gbatɔ ne lɔlɔ ma ge ɖe mo le nɔnɔme siawo me ele luʋɔ me le wo dzi me le tamesusu me na wo kple wo ŋusẽ katã la me la ke gama me la o lɔlɔ le asiwo me lɔlɔ le mo vɔ ato lɔ hawovi ato nyateƒe ne agblɔ nu si ke la de dzi eye nenye be hã lɔlɔ ma ke nye Mawu le eme eye hã lɔ Mawu ƒe lɔlɔ ma ke nye lɔlɔa
le plepe jiblibo plepe lubo blibo ba plepe tamesusu blibo ba plepe ŋuse KPAKPLE blibo la miakudu la etsima to miado me kpɔ gbede o lɔlɔ vava eyɔne lɔlɔ ya eye esia nye mawu ke nɔ ameme yo onye na Kristo tɔ vava la ye nye kemewo. Hallelujah. The most important one, the Bible said the most important one answer Jesus is this: hear, oh my people Israel, the Lord our God, the Lord is one. The Lord is one. Love of God is one. Love the Lord your God who is love with all your heart. Love God who is love with all your heart. With all your heart. Do not let your heart be divided, but let God who is love take place in all places of your heart and in all places of your soul and in all places in your mind and also in your strength. Hallelujah. Praise the Lord. This is no great command greater than this. This the second one. Love your neighbor as yourself. You can love your neighbor when you have that love which is God in you. And you can love your friend, your brother, your sisters, your neighbors when God who is love dwelling in you fully. Dwelling in you fully. Dwelling fully in you, my brother. Then you can love. You can give that love to someone else. Then you can fulfill this commandment who is greater than all others in the mighty name of Jesus. No bien. Maune yore nya siota. Beri lolo hau via ba unto do kyuna. Matema wene yeba mau fo lolo kenya mau kenya lolo mele mo we tabi ba ba eyata lo AΦETØ o mau la kple wo jiblibo ne lolo manye lolo blibo le mjio mela eye o nye lolo blibo le wo LUŊƆ me kple wo TAMESUSU mela kple wo ŋuse KATA la ke alatem awonuka le akpavegwala atem lo HAWO la be lolo tia swasiu e la tuene HAWO ha eye nenema ko ya kaka ano mia kata bo wa yo mia kata be Yesu Kristo fe duko alo ma fe duko alo Yesu Kristo to anye Kristo to a Kristo to ye nenya Bibla bianya do na bunti po de na konta do kyo no vinye ma ole yo be na nye Kristo to vanva eye na dignue amesikenye Kristo to lolo ya mekwa enyu Kristo peut soucier les si. Kristo peut mentalité. Alléluia. Il a annoncé. Alléluia. Elle dit que le Christ aussi est la nation. Et bon que le Christ pour là il a pro. Et l'UヴƆ que le Christ là il a nomo. Et au sous-souple au cela est basé de maufo museji. Maufo musia de ji. Et il y a Lolo. Maule il a ne plus. Ben Seigneur SIAE de YESU Kristo pon commun ben HAWO AΦETØ la gbesa o me ke no vinya ya ko be ga isarema ke mi se mi no vi YESU nyo o ira ma Lolo afajiru la pegbe to through forgiveness mission Australia na mi okata on ya mi kare ke ko be ga isarema bye bye.